Nazywam się Marian Heman. Urodziłem się w Lwowie, w jednym z najpiękniejszych polskich miast. Całe życie byłem mu wierny i nigdy nie pogodziłem się z jego utratą. Żadną rodzimą szują. Z tych, co się Lwowa wyparły,
Jeszcze z bują dziękują za to, że nam go ukradli. Czas mija. Świat się kręci. Lwów, jak Titanik, tonie w ciemnościach niepamięci. Ostatnie obowiązki i ostatnie posługi. Nie przynieść lwowowi wstydu. To powód pierwszy. A drugi, że niezależnie od tego, z jakiego pochodzę miasta, ja w ogóle nie jestem Polakiem od króla Piasta. Z krwi lechickiej, z przypadku i z metrykalnych przyczyn. Moja ambicja, że jestem Polakiem ochotniczym. Mogłem urodzić się w Pińsku, w Radomiu, przy Bleżajsku. Mógłbym dziś Horacjusza przekładać po hebrajsku. Mógłbym być w Izraelu satyrycznym gwiazdorem. Tym sęk, żebym nie mógł, bo jestem Polakiem amatorem. Z miłości od pierwszego wejrzenia, a nie z przymusu. Tym bardziej muszę strzec mego amatorskiego statusu. Już jest tak dawno, gdy szliśmy z kolejami nocą przez ulicę, albo już dawno spał, a my śpiewający szliśmy ramię w ramię, a już Szczepanowski na harmonice grał. A przed nami noc i ogród i ulica, wieko tak się niesło i w butrach taka moc. Gdzieś na Jagielloński zaczepił nas policja. Tam panowie, co tam wrzask, nie widzi, że jest noc? A już tu Szczepanowski, toż to był za blakiem. Zaraz mu zaliwa, to co ja robić mam? To panie komisarzu, to jest nowy szlagier. To się samo zbiwa, posłuchaj pan sam. Całe roczki, za poczki, całe roczki, za zupki ściskam zupki, kapiję cześć. Od razu mam gorączki, jak słyszę całe roczki, no przecież jak to można bez śpiewania znieść. A daj ci Bóg, abyś tak długo mógł, orowi nasz, co takie piosenki masz. Całe roczki, za poczki, całe roczki, za zupki ściskam zupki, kapiję cześć. Pachną psy, na ławkach tyle takich par, zakochanych i młodych jak my. Na mandolinę gra, przyjdzie sobie ktoś, mandolinę ma, on idzie za pokany i na mandolinę gra, obok niego ta dziewczyna. Mandolina, mandolina, mandolina wsi, odprowadza ją aż do samych wsi. A potem jeszcze na ulicy do białego ja, stoi baczelina, mandolinie gra. Jest noc, a ja wytężam słuch. Słyszę krok, to tam po Lwowie chodzi duch. I przez pustkę umarł mój wróg. Mandolina, mandolina, mandolina gra. O, mamo, mnie stąd, słyszysz mnie, to ja. Mandoliny, spójrz się na mną, zdążkę jeszcze mam. Słuchaj, że powiadam, jak ładnie gra. Mandolina, mandolina, mandolina drzwi. Odprowadza ją aż do samych wsi. A potem jeszcze na ulicy do białego dnia. Stoi tu i tam Bory Czakowskie gra. Thank you.
piano zagona, rękawiczki z gramy skina, chcę połapać, a się wstydza. Leczu przed nią jak z kościeli, mówi do niej, mój anieli, wezmu z tobą od raz ślub i to nowy ancuk kup. Bez poczucia strachu minął drugie piętro, już był blisko dachu. Wszyscy dech zaparli, cisza była głucha, bo on rzeczywiście istny człowiek mucha. Czy on się pośliznął, czy się tylko pruszył, gdy się chylił Ksymsu, a Ksyms się wykruszył. Nad wysokiem leciał, w dół na łeb, na szyję. Ratujcie mnie ludzie, aż ja się zabiję. Krzyczał przeraźliwie i w połowie krzyku trachnął w bruk i został leżeć na chodniku. Tak się zakończyło straszne widowisko. Nie dram się wysoko, to nie spadniesz nisko. Nie dram się wysoko, to nie spadniesz nisko. O! Ksenia, spod trębowli z pochodzenia.
tam siedzę sobie skromni. Nagle widzę, że podobni spaceruje na przechadzkiem jeden żołnierz austriacki. Tadi raj, daj, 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 daj. Ja byłem z Kontka, Olanek regiment, z tej cesarsko-królewskiej kaśniorni na żółkieśki. Byłem Kontka, Olan, Zapermet, co befet, głośna ja! Lwowski Kontka, Olan. Dobrze, do dziewiątej mam przepustki, a w kieszeni ani siustki. Tylko spacer mi zostaje, więc na zamek się udaje. Wtem mnie coś za serce chwyta, patrzę, siedzi szat skubita. Takie oczy ma i w ogli, żeby my się poznać mogli. Zerkam na nią, ale czuję, ona mi nie reaguje. Patrzę się jak w szybę w sklepie, tylko włoskiem tym ty lepiej. Więc dyskretnie przy niej siadam i w milczeniu nic nie gadam. Obojętnie tak porno zakulam gościska pią. W tej samej chwili, w tym momencie, jak on się przytknął pierwszy raz, wszedł jeden baciarz i na zakręcie walei stanął i spostrzegł nas. I jak zobaczył makabunda naszej miłości, pierwszy znak nie upłynęła jedna sekunda. Zaśpiewał baciarz mniej więcej tak. Na wysokim zamku siedzi ułam z mamku i ściska za kurianku. Ona się rumieni, już są zaręczeni, to dopiero przedstawieni. Oj, Zuzanna, oj, Zuzanna, fajny ułam, fajna panna. Oj, Zuzanna, oj, Zuzanna, dana moja, dana, dana. Patrzę się w oczy cudnej dziewczyny i że chcę do niej całun zadaj, daj, daj. O, co za rozkosz w tym walcu płynie, co za melodia, ach, co za rej, rej, rej. Za rok wychodzę z TK armii i fach murarski w ręku mam. Ja własne dziadki chętnie wykarmi, lecz nic z tych marzeń nie wyszło nam. Szeroka woda, gęsty las, przyszedł światowej wojny czas. Szeroka woda.
wszędzie dobrze i źle, o Bogie. Iść w świat, gdzie chcesz, rób co umiesz, jak wiesz. Lecz jak młodym być, to bel powie. Jako młody i początkujący literat opuściłem Lwów i przyjechałem do Warszawy. Tam spotkałem najpiękniejsze miłości mojego życia. Zakochałem się bez pamięci w aktorce Teatru Polskiego Marii Modzelewskiej.
zaczął jej robić jakieś niecne propozycje, na co ona odpowiedziała ostro. Nie ma mowy! I jakże mógłby się pan spodziewać, kiedy znów naprawdę szkoda? Ja nie chciałabym się gniewać, już nie mówmy o tym, zgoda. Nie, nie, nie. Nie ma mowy! Przecież nawet i zabawa musi mieć granice swoje. Przecież nawet nie mam prawa być tu z panem, tak we dwoje. Nie, nie, nie. Panu się zdawało, pan mnie zna za mało. To nie byłam ja. To pan siostrę zna. Siostra jest podobna, no może rzeczywiście bardziej drobna. A więc jednak mnie. Przepraszam pana, jak pan śmie. Nie ma mowy. No to jutro się spotkajmy tam na dworze i w cukierence. Tylko błagam, jak już pójdę, jest już późno. Otóż pan ręce, nie, nie, nie. Nie ma mowy. Ani w buzi, ani w duzie, ani w szyjce, ani w plecka. Nie znoszę tego, gdy się do mnie mówi jak do dziecka. Nie, nie, nie. Nie ma mowy. Boże Święty, to już szósta. No to jeden raz, policzek. Nie, nie pusta. Nie, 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 nie. Taka jestem mala, bo będę krzyczała. Krzyczę, krzyczę, krzyczę. Padły, padły, zły. Pójdźcie mnie bardzo, proszę. Oczko! Nie w mączorze. Poleciało mi. Ktoś idzie, niech pan zamknie drzwi. Mowy. Jestem tak zdenerwowana. To jest takie nieuprzejme. Ty koszulkę błagam pana. Nie, nie, nie. Ja sama zdejmę. A ty nie? Wieczorem przychodzi do twej garści.
taka mała? To jej trik, to jej lew. Proszę pana, niech się ma, nie rozpala. Niech pan weźmie coś ciężkiego i w łeb. No masz wielka, proszę pana, onaż krowa. Czy pan słyszy, co bym głosiłka? No jeśli panu się jakaś mala podoba, taka mala, proszę pana, to może ja. Skończyły się czasy balów, czasy rozśpiewanej i roztańczonej i pełnej humoru Warszawy. Zaczęła się II wojna światowa. Przed jej wybuchem napisałem dla teatrzyku Quid pro Quo piosenkę ośmieszającą Adolfa Hitlera, Ten pomyśl. Przez tę piosenkę obaj z Sembolińskim, który ją śpiewał, znaleźliśmy się na liście Gestapo. Groziła nam kara śmierci. Ale tyle gracji, melonik ten laseczka ta. Bez niepotrzebnej prezentacji, wiadomo zaraz tak, to ja. Na twarzy uśmiech niby lampa, świecąca poprzez świata mrok. I buty, starte buty Trumpa, i taki niepozorny krok. I wąs, rekwizyt mój trik. Podkręcam go, a wszyscy w ryk. Ten wąsik, ach ten wąsik, ten wzrok, ten lok, ten pląsik. I wdzięk, i lęk, i mina, i śmiech, tak jest to ja. Ach panie, ach panowie, tak trzeba, śmiech to zdrowie. Titina, ach titina, to cała piosenka ma. Pamiętasz, była raz sobota, gdy smutny, biedny, tak jak pies, przyszedłeś na gorączkę złota, a jednak śmiałeś się do łez. A pani sobie przypomina po swej żałobie pierwszy raz, jak przyszłaś na mój cyrk do kina. Widziałem w mroku twoją twarz. Zrobiłem tylko tak. A ty zaczęłaś śmiać się już przez łzy. Ten wąsik, ach ten wąsik, ten wzrok, ten lok, ten pląsik. I wdzięk, i lęk, i mina, gdy mnie policja gna. Ach panie, ach panowie, ten śmiech to zdrowie. Titina, ach titina, to cała piosenka ma. Niestety konkurencja czuwa ostatnio na mój skromny tron. Zazdrosny rywal się wysuwa, konkurent groźny, groźny on. Milczenie me zastąpił wrzaskiem, mój śmiech przemienić pragnie w strach. Melonik mój mianował kaskiem, policja także za nim. Ach, ten wąs, rekwizyt mój trik, wziął, wypiął go, a wszyscy w ryk. Ten wąsik, ach, ten wąsik, ten wzrok, ten lok, ten dąsik, i lęki, wdzięki mija, i śmiech, tak jest to ja. Ten ryk, ten ludom ryk.
przekręcę gniew! To zdrowie. Titina, ach, Titina, to smutna wioska płacz. Ten wąsik, ach, ten wąsik, ten wzrok, ten rok, ten pląsik, to jego czy Czeplina? Kto więcej światu dał? Świat z niego dziś, panowie, się śmieje śmiech. To zdrowie. Titina, ach, Titina, to cała piosenka. Musiałem uciekać z Polski przez granicę rumuńską. I tak znalazłem się w armii Andersa. I o coście się bili? Potrząsali głową, a żołnierz odpowiedział. Bośmy dali słowo, a jesteśmy z takiego narodu, co słowa choćby zdychał, nie złamie. Szczeźnie, a to chowa. A po coście się bili? I żołnierz odpowiedział. Żeby świat to zrozumiał, żeby o tym wiedział, by wspomniał sobie kiedyś, może za lat tysiąc, żem potrafił dotrzymać, com umiał poprzysiąc. Jak nam tłumaczyć, co honor kupiecki, co kupiecki rozsądek, co upór szlachecki, gdy lepsza ustępliwość wobec konieczności, która słowa przekręca i podpisy mota, gdy jesteśmy z narodu, który myśli prościej, myśli, słowo się rzekło, mogiłka u płota. U nas słowo się rzekło, już my znieboleni, bo myśmy barbarzyńcy, a nie dżentelmeni. Nie myśmy wynaleźli gentleman's agreement. U nas jedno, wiara, rachunek i sentyment. I każdy, kto się uprze, w pole nas wywiedzie. I zobaczy w nieszczęściu, i wyszydzi w biedzie, i wywiedli nas w pole gorzkiej chwały. Lecz nie wiedzą, że większa dla nich samych strata. Te ręce, które dla nas mogiły kopały, pogrzebały w mogile wszystek, honor świata. Umowa niedotrzymana, strzęp marnego świstka, pociecha dla nas mała, duma dla nas wszystka. Kiedyś, gdy z tej wojny wrócę, gdzieś za kilkadziesiąt lat, plecak złożę, buty zrzucę i siądę sobie bardzo rad. Wnuków zbierze się gromadka i miłym szczebiotaniem swym o bajki będą prosić dziadka. I co ja wtedy powiem im? Pamiętaj o tym, wnuku, że dziadziu był w Tobruku i myślał sobie, oj niedobrze, oj niedobrze, oj niedobrze, coś za dużo huku. Szumiało morze w blasku, błyszczał niebo w trzasku, a dziadziu myślał, co tu tyle, co tu tyle, co tu tyle nasypali piasku. Coś
sąsiadu wziął się tam. Po co się w Tobruku wziąłem? Prawdę mówiąc, nie wiem sam. Czy dla sprawy, czy dla hecy, czy że lepszą kontrol mieć. Posadzili mnie w fortecy, tutaj powiedzieli mi sieć. Pamiętaj o tym wyroku, że dziadziowym w Tobruku. I myślał sobie różne rzeczy, różne rzeczy, różne rzeczy, raczej nie do druku. A żeby człowiek zmysłowy nie czuł się zbyt nerwowy, dostawał takie witaminy, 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 że jak zjadł, nie było więcej mowy. Pamiętaj o tym, wnuku, że dziadzio był w Tobruku. Co o tym wspomni, to się dzisiaj, to się dzisiaj, to się dzisiaj śmieje do rozpół. Pamiętaj o tym, wnuku, że dziadzio był w Tobruku. Co o tym wspomni, to się dzisiaj, to się dzisiaj śmieje. Kiedy z armią Andersa znalazłem się w Jerozolimie, gdzie polscy żołnierze ufundowali trzecią i czwartą stację Drogi Krzyżowej, napisałem z tęsknoty za ojczyzną wiersz Dwie Ziemie Święte. Tu, w bazylice u grobu, jarzą się świece, a świece. A tam teraz pszczoły złote dźwięczą w fasiece. Tu słońce monstrancją wieczną płonie w niebie jaskrawym, a tam w cichych dżerdżach Karpaty wieżby mokną nad stawem. Tutaj ten kamień może jego stopy pamięta. Ach, święta tutaj ziemia, tamta jest także święta. Tu Betlejem błyszczące, tam jakaś zgubiona wioska. A po niej też rankami chodziła Matka Boska. Chodził z Mieszkiem Pan Jezus. Kwiatki go poznawały. To właśnie wtedy tak mocno maciejki przed chatą pachniały. Jaskółki plotły się nad nim i wróbelkowie głodni. Ludzie go nie widzieli. Ludzie nie byli godni. Ach, święta tamta ziemia. Wioska, wierzba, pasieka. Tem droższa, że taka biedna. Tem bliższa, że tak daleka. I tem sercu najżywsza, że przed okiem zgubiona, po ziemi niezapomniana, nigdy nie opuszczona. Pięciominutową przerwę.
Po oddaniu polskich stali moli, kiedy znalazłem się z żołnierzami generała Władysława Andersa w Londynie, początkowo stałem się obserwatorem życia tutejszej emigracji.
po ludzku, przecie my żyjemy w Londynie, nie w Łódzku. Mówi się po ludzku, błaga się po ludzku, no niech pani zmęci, bo mnie to pożera, no niech pani zmęci, bo mnie to, a ona tylko nie, nie, nie. To klientka nie rozumie, że to przecie będzie źle. Nie, nie, nie. Bo najgorzej jak klientka sama nie wie, czego chce. Nic, tylko przecie aż się wierzyć nie chce, tu nie chce zwęzić, tam poszerzyć nie chce. No nie. Nie rozumie się, bo żeby to był młody nożyki joga, to by przecie policzyli za robotę 200 funtów. Ale wtedy naturalnie, to by było idealnie, to by pachy były modne. Ale można to nie puścić, o co chodzi, nic nie szkodzi, o co chodzi, nic nie szkodzi, o co chodzi, nic nie szkodzi, o co chodzi, nic nie szkodzi. Ja się muszę wypowiedzieć. Nie wiem czemu mianowicie. Się poprawi się? Coś zmieni? Się odkręci coś na spark? Teść przed ślubem zbankrutował i z posagu wyszły nici. Ożeniłem się z miłości. Mnie po prostu trafia szlak. Ja się czołem biję w pięście. To już nawet nie nieszczęście. To już nie jest katastrofa. To jest... Sam już nie wiem co. Potop przy tym to sadzawka. Huk pioruna, to jest czkawka. Ja już nie mam porównania, takie wyszło kwiprotwo, że akuratnie ona poszła być moja żona i nikt inny, tylko ona, właśnie ona, tylko ta. Jest kobiet pół miliona, to akurat nie ona jest ta żona. A ten mąż, to akurat nie jestem ja. Ja nie jestem Don Juan, Casanova czy Ulan. Wprost przeciwnie. Z własną żoną ja się zadawalniać chcę. To akuratnie ona idzie być moja żona. Ta chodząca propaganda co do płeć, a żeby nie. Gdzie się człowiek nie popatrzy, gdzie człowiek obserwuje, zaraz widzi, nie najgorzej w małżeństwie może być. Jeden z żonką się rozwodzi, tamten znów konkubinuje. Ta mu żonka znów umiera. Jednym słowem.
słowem można żyć. Ale żeby moja zmora choć raz jeden była chora. Jak nie ciężko, no to lekko, jak nie jutro, no to dziś, ale niech ja mam nadzieję. Niech zasłabnie, niech zemdleje. Ja nie żądam zaraz umrzeć. Niech się męczy trochę ty. To akurat nie ona idzie być moja żona. Ten wyjątek z kobiet grona, co to końskie zdrowie ma. Czy to lato, czy to zima, jej choroba się nie ima. Nie zakaszlnie, nie zakichnie. Jak to mówią, szafa gra. Latająca wątroba, kamienica żółciowa, nawet kiszka niewidoma, to jest dla niej coś fopa. A do tego jest co gorsza, z każdym rokiem coraz zdrowsza. Więc żeby wyrównać bilans, coraz chorszy jestem ja. Albo jest brycz, albo są psy, albo chce spać, albo jest zły. Albo...
emigracji bardzo interesowałem się polityką i tym, co się dzieje w mojej ojczyźnie. Wiedząc, że moi rodacy słuchają rozgłośni polskie Radia Wolna Europa i Radia BBC, pisałem utwory do tych rozgłośni, broniąc polskiej racji stanu i przeciwstawiając się szatańskiej ideologii bolszewizmu, faszyzmu i komunizmu. Kochani towarzysze, przepraszam na chwileczkę, mam prośbę. Zróbcie dla nas pielgrzymkę, względnie wycieczkę. Z Londynu, nie na długo, na tydzień, do Poronina. Marzymy o tym, żeby zwiedzić Muzeum Lenina. Wtedy się słyszy przez wasze radio dzionek pociągu, że od samego Krakowa podobno stoją ludzie w ogonku. O krok się posuwają, godzina po godzinie, wszyscy do tego Muzeum Lenina w Poroninie. I specjalne pociągi jadą, i delegaci, i szkoły, i szpalery, policja, i literaci. I specjalni agenci podobno robią wykazy, notują, kto jeszcze nie był, kto już był, ile razy. A my na emigracji, mimo najlepszych chęci od narodowej sensacji, niestety odsunięci. Tylko oczyma duszy w mglistym, dalekim Londynie widzimy to Muzeum Lenina w Poroninie. Oczyma wyobraźni przez mgły londyńskiej skorupę widzę Poronin, w Poroninie chałupę, w chałupie izba, w izbie samowar i trochę niecek, i stół, i parę krzeseł, i łóżko, i przypiecek. Pod łóżkiem porcelana. W niej oko wprost nie dowierza. Jeszcze ślady pobytu wielkiego włodzimierza. A na stole kałamarz. Wyschłą czerni się dziurą, a w nim strób atramentu i zardzewiałe pióro. Przy tym stole siatywał. W tym krześle się kołysał. W tym kałamarzu maczał to pióro, tym piórem pisał. I może z tego ustronia, z tej poronińskiej ciszy, napisał ów list do swoich partyjnych towarzyszy. List, który ostrzegał partię przed niejakim Gruzinem. Ostrzegam was, tak napisał, przed towarzyszem Stalinem. Uważajcie, ten Gruzin po trupach wygra wyścig. Czy można w tym muzeum zobaczyć ów słynny liścik? Może ów liścik w ramkach, za szkłem, na ścianie wisi? Nie wisi? To wielka szkoda, kochani towarzysi. A swoją drogą ten Lenin, to się dopiero widzi, miał szczęście, że w samą porę otruli jego Żydzi. Dopieroż młot Stalina po łbie by go uderzył. Gdyby żył do tej chwili, to by już dawno nie żył. Więc dziś Włodzimierz Lenin ma w Moskwie mauzoleum i w Polsce, w Poroninie, patrzcie ludzie, muzeum. I przymusowe pielgrzymki z politrukiem na czele w milczeniu oglądają kałamarz
i Polsenele. Kochani towarzysze, przepraszam na chwileczkę. Mam prośbę. Zróbcie dla nas z Londynu letnio-noznawczą wycieczkę. Bo tylko o tym marzą emigracyjne bandy, żeby zobaczyć Polonię. Radzieckiej propagandy. Że wy ich nie widzieli w Londynie. Ludzie, ludzie, w tutejszym Albert Hall, w ogromnej, starej budzie koncertowej, okrągłej, kolosalnej stodole, gdzie oni występują przez 2 tygodnie. W zespole 200 artystów. 200 poszczególnych gwiazdorów. Jeden w drugiego. 200 śpiewaków i dansiorów i grajków na balalajkach. A wszyscy razem znaczy zespół Czerwonej Armii. 7000 słuchaczy, 7000 widzów, Angielek i Anglików klaszcze brawo, brzmi burzą zachwyconych okrzyków, brawo, bis! Rzeczywiście, takiego widowiska codziennie nie zobaczysz. Krąży, wiruje, błyska, tupie, fruwa, olśniewa 200 krasnoarmiejców, barytonów i basów, grubo i cienkopiejców, młodzieńców, szeregowych, strzelców, podoficerów, na gładkich, jasnych bluzach barwne wstążki orderów, świecą cholewy butów, niby jakieś lakierki i czerwone lampasy u spodni. Bez usterki, prości, sam kwiat męskości i eleganckiego gustu. No, jak na estradę wychodzi takich 200 i 200 gęb otwiera i piano murmurando brzmi cudny śpiew, daj mi pokój z polityką, propagandą, z urazami, krzywdami. Zamknij oczy, galupcie. I słuchaj. Uga, uga, śpiewają, ciupczyk, ciupczyk, śpiewają, oczy czarne, śpiewają, hejra trojka! To nie jest jakaś żadna propagandowa machlojka, to ściska wprost za serce, to łapie wprost pod żebro i nagle, na estradzie, jak żywe lśniące srebro rozsypali się w kulki. We dwójki, w trójki, w czwórki motają się i wiążą i zaplatają sznurki i rozplątują znowu po dwóch, po trzech, na wyprzódy, kozłami, na łeb, na szyję, podawaki w pryzjony, pryzjurami dookoła i hyt! Nogi do góry, głowa na dół, lampasy, ordery i mundury, cholery i przyśpiewy na odwyrtkę z podłogi, drzazgi, iskry. Gdzie nogi? Gdzie głowa? Gdzie ramiona? Gdzie nogi? Już mi dech od patrzenia zaparło. Klaszcze, wrzeszcze, już dość! A oni jeszcze, jeszcze i znów, jeszcze i zawodzą harmonię jak po 12 wódce. A oni oczy czarne pieją. No, ja pokrótce powiem wam, że Cliff Richards, czy ta Helen Shapiro, do nich się nie umywa nawet. A cóż dopiero, Anglik obok szaleje. Angielka się rozkleja. Przed sobą na estradzie ma Elvisa Presleya 200 razy. Jak chcecie, żeby się działa jak trusia, jak ona z przeproszeniem, nie gniewajcie się, siusia i piszczy. Brawo! Z loży, z parteru i z balkonu. Ten zespół Czerwonej Armii. Szlagier, szlagier sezonu. Potem przed
Albert Hollem pytali mnie na ulicy, rozentuzjazmowani znajomi moi Anglicy, jak pan się bawił? Pytali rozgrzani i pochwalni. Ci żołnierze sowieccy nad wyraz muzykalni, prawda? Tak jest, odrzekłem. To notorycznie przecie najbardziej muzykalne wojsko na całym świecie. To jeszcze nic, co w Londynie. To mało, co w Albert Hallu. Trzeba ich było w Wilnie posłuchać, w Tarnopolu. Trzeba było to słyszeć, jak ich śpiew rósł z oddali we Lwowie, na ulicy Żółkiewskiej. Gdy jechali od rogatki w kadłubach swych pancernych kolosów, śpiewali Wołga, Wołga. Śpiewali na 8 głosów. Od cudownej harmonii dreszcz przeszywał do kości. Nie można się było oprzeć takiej muzykalności. To muzykalne wojsko, z Londynem go nie mieszcie. Trzeba wam było posłyszeć ich koncert w Budapeszcie. Z czołgów drach, z CKM-ów po oknach drach, po roletach, po widzach, po słuchaczach, po dzieciach, po kobietach i śpiewali! Z zachwytu ludzie jak muchy marli. Nie można było się oprzeć. Węgrzy się nie oparli. To muzykalne wojsko. Kto słyszał w brzozowym lasku w Katyniu, jak śpiewali pośród kul, bzyku i trzasku, rozłuchają awerdy. To wiecie najbardziej muzykalne wojsko na całym świecie. Co ja tego śpiewania posłucham, wiecie, to mi po grzbiecie biegną ciarki z zachwytu. Moi znajomi Anglicy z uznaniem zawołali, to ładnie, że pan, choć Polak, lecz tak bezstronnie chwali zespół Czerwonej Armii. To aż brzmi nawet dziwnie. Oby każdy z was umiał sądzić tak obiektywnie. Przedstawiciele polskiej emigracji z prezydentem Edwardem Raczyńskim, generałem Władysławem Andersem, generałem Sosabowskim, Ryszardem Kaczorowskim i jego żoną Karoliną. I w tym właśnie ognisku polskim założyłem teatr. Występowały w nim takie gwiazdy jak Renata Bogdańska, Anders, Zofia Terne, Irena Delmar, Tora Korian, Lola Kitajewicz, Szczepcio i Tońcio, Stanisław Ruszała, dla którego napisałem piosenkę Słowiki. Dziś zabrzmi ta piosenka. I oczywiście nieoceniona Włada Majewska, wspaniała aktorka, parodystka i pieśniarka. To ona była moim cenzorem i krytykiem. I to właśnie ona ocaliła całą moją twórczość. Zbierała każdą kartkę z piosenką, wierszem, przypraszką, którą wyrzucałam czasem do kosza, sądząc, że jest niewiele warta. W ten sposób ocaliła również i tę piosenkę. Zresztą za późno, nikt, tylko ty.
tak potrzebny. Kochany, złoty, cudny, srebrny. Nikt, tylko ty. Najważniejsze wśród wszystkich zadanie i zajęcie budować pokój, gdy naród w nadziejowym zakręcie. Nie szkodzi, że skwapliwe szpiegi i politruki będą z ramienia partii doglądały nauki, że politruk jak może, jak potrafi, sfałszuje podręczniki historii i geografii. Że niebieskim ołówkiem i nożycami cenzury spróbuje ukraść dzieciom połowę literatury. To znaczy szkodzi, ale choć noc nieprzenikniona, choć gromy w niebie huczą, ja wierzę w mowę polską i w szkoły, które jej uczą. Wiadomość z kraju. Bardzo mnie porusza. Podobno skonfiskowali pana Tadeusza. Cenzor miał wątpliwości. Czytał, wahał się, chwiał się. Spocony jak mysz pod miotłą. Otwarcie mówiąc, bał się. Wy się jemu nie dziwcie. Nie śmiejcie się, mili moi, z biednego urzędnika, że on się trudno boi. Niech was to nie oburza. Nie miejcie go za tchórza. U niego pensja mała, odpowiedzialność duża.
Puści co nieopatrznie, z posady go wyleją. Nie puści, skonfiskuje, wszyscy się z niego śmieją. Czytał, bał się, miał różne skrupuły i skrupułki. Nareszcie poszedł z tekstem do towarzysza Gomułki. Gomułka bierze książkę do ręki, okładkę czyta, głową kręci, brwi marszczy. Co to takiego? Pytam! Pan Tadeusz? Sam tytuł mnie razi od pierwszej chwili. Nie trzeba żadnych panów. Panowie się skończyli. Wy, towarzyszu cenzorze, ideowy słabeusz. Zmieńcie zaraz ten tytuł na towarzysz Tadeusz. A kto, pytam, wymyślił tytuł takiego chowu? Mickiewicz, powiada cenzor. Co? Rzekł Gomułka. On? Znowu? Ja zaczynam. Powiada z chmurą groźnego oblicza. Mieć po uszy już tego waszego Mickiewicza. Litwo? Oj. Czyzno moja? Jakie to ma znaczenie? Rząd z paszportu Litwin? Nie, odrzekł cenzor. Nie, nie, to inwokacja w rodzaju poetyckiej modlitwy. Nie może pójść, rzekł Gomułka. Ręce precz, precz od Litwy. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, to cię straci. Nie może pójść. Nasza sąsiedzka Litwa nie jest stracona. Przeciwnie, odkąd radziecka zyskana dla demokracji. Dziś się w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Widzi? I opisuje? Fotografuje może i za granicą wydaje. Towarzyszu cenzorze, sprawdźcie, czy jest u niego piśmienne zezwolenie na swobodne zwiedzanie po radzieckim terenie i na... I na umowę. Opisywanie, bo samo się nasuwa, że wywiad zagraniczny nie śpi. Szpieg, czyha, wróg czuwa. Panu święta! Jasnej broni z Częstochowy. A wot! I wiadomość, czy jej to pisane na mowy. I w ostre świecisz bramie. Wymilnie, co? Tuś mi, bratku, skreślić! Tego nie można puścić w żadnym wypadku! Nie możemy się narazić na ostrą radziecką notę, że my propagujemy dywersyjną robotę i próby jakiejś nowej grabieży czy aneksji. Kosygin jakby to czytał, dostałby apopleksji. Jak mnie, dziecko, do zdrowia przywróciłaś cudem. Nie może pójść. W medycynie nie ma cudów. My,
trudem tłumaczymy ludowi, by się wyrwał ze szponów kleru i religijnych bajek i zabubonów, a on psuje nam robotę i robi tyle krzyku, że mu gorączka spadła po prostu czy po zastrzyku. I zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, zawrócone życie, podziękować Bogu. Tak nas cudem powrócisz na ojczyzny łono. Nie może pójść! Skreślić! Tę propagandę zmyśloną skonfiskować! To przecież wewnętrzne emigranstwo! Mocarstwowe zakusy, wyraźne religijaństwo! Tak on krzyczał, nogami tupał, zębami zgrzytał i oczy wywałuszał i pięścią bił w stół, aż przeczytał. I z dziecięcą radością pociągnął za sznurek, by stary Dąbrowskiego usłyszeć mazurek, wszystko skreślić, poprawić, przepisać słowo w słowo. Sam wam podsunę. Powiecie. Jak to zmienić na nowo? Rosjo. Ojczyzno nasza. Ty jesteś dla nas jak życie. Ile cię trzeba cenić, teraz wszyscy widzicie. Dziś twą przyjaźń i dobroć widzisz w każdej ozdobie, bo ty z nami jak matka, my jak dziadki przy tobie. W Łodzimierzu i Gliczu, co czuwasz w szklanej trumnie, jak kiedyś, gdy byłem dzieckiem, swe oczy zwróciłeś ku mnie i dialektykę Marksa w dziecięce wpoiłeś grono. Tak nas przygarniesz na naszej radzieckiej ojczyzny łon. I z dziecięcą radością pociągnął za stryczek, ażeby popularnych posłuchać muzyczek. Tak ma być. I teraz nikomu nie zawadzi. Z grubsza podsuwam. I niech to Iwaszkiewicz wygładzi. A! Mickiewicza, autora tych wrogich nam poematów, wykreślamy pośmiertnie ze Związku Literatów. Taka przyszła wiadomość. Wciąż mi chodzi po głowie, czy to prima aprilis, czy prawda. Kto mi powie? Nie ma w naszej ojczyźnie miejsca. To trudna sprawa. Dla obu naraz bieszczów, Adama i Wiesława. Polska dla obu za ciasna, za mała w niej kubatura. Musi się wynieść jedna z tych dwóch postaci. Która? Byle do wiosny, a potem kto wie, już nadzieja upaja, już mi zmysły podwaja, byle tylko do maja. I trzymajcie się mnie, byle przeczekać jakoś to be i nie narzekać,
że ciężko, że źle, bo tylko listopad, grudzień, styczeń, luty i marzec, jedna niedziela, dwie i wiosna i jakoś to be. Nie wiem, słota czy mróz, czy ochota czy mus, nie wiem, febra czy dreszcz, czy posucha czy deszcz, nie wiem, nudzi czy mgli, nie wiem, a wieje czy grzmi. Tylko nocą i dniem jedno myślę i wiem, byle do wiosny i jakoś to be. Byle do wiosny, a potem kto wie. Śnieg na dworze i plucha, człowiek tupie i dmucha, w ręce bije i chucha, zakatarzony w tej mgle. Byle przeczekać i jakoś to be. I nie narzekać, że ciężko, że źle. Bo tylko listopad, grudzień, styczeń, luty i marzec, jedna niedziela, dwie. I wiosna, i jakoś to be. I wiosna, i jakoś to be. I wiosna, i jakoś to be. Polskim obywatelem. Dowiedziałam się o tym w rozmowie z przyjacielem przez telefon. Zadzwonił, ze snu mnie zbudził rano. Wiesz, że ci obywatelstwo, powiedział, odebrano. No, pomyślałem, ładnie dzionek mi się zaczyna. Kto? Spytałem, odebrał. Skąd ta okropna nowina? To, powiedział przyjaciel, z radia jest informacja, że tak zdecydowała warszawska administracja. Podało o tym radio w Wrocławiu czy w Krakowie. W gazecie dzisiaj stoi. Czytałem, powiedział, w Słowie. Serce mi się ścisnęło uczuciem dziwnym takim. Przez chwilę takim było, jakbym już nie był Polakiem. Coś mi do gardła podeszło taką żółcią, bezsilną i żalem, jakbym nagle umarł śmiercią cywilną. Odtąd już oficjalnie nie mam ojczyzny na świecie. A jednocześnie, nie wiem, czy Państwo mnie rozumiecie, to takie psychologicznie ciekawe spostrzeżenie. Jednocześnie poczułem, że jakbym urósł w cenie i nawet pewną dumę, że jednak, bez wątpienia, administracja warszawska działalność moją docenia. Wierszyki moje płakę, przyznaję to bez goryczy, ale widocznie bezpieka jednak z nimi się liczy. Piosenki, żarty, fraszki, a zaszły im za skórę, gdy wygnańca de facto uśmiercają zmiana nagła i ważka. Jakże się ją dostrzega? Co właściwie oznacza i na czym właściwie polega? Zatrułem się tą myślą jak jadowitym ziemem. Jak można być i przestać być polskim obywatelem? Dlatego, że ktoś zakazał, że jednym pióra gestem orzekł, że byłem wczoraj, a od dziś już nie jestem. Mój paszport dawno nieważny, a w paszporcie pieczątka. To od 2 lat już tylko sentymentalna pamiątka. Lecz jedna rzecz mi przeszkadza, zawadza i żyć nie daje. Miłość do kraju, który jest moim własnym krajem. Miłość do miasta, które jest moim jedynym miastem, choć odgrodzono ode mnie ogrodzeniem kolczastym. Strażą, granicą, murem, co pod niebo wyrasta, wciąż jestem wiernym mieszkańcem wiecznie biernego miasta. Londyn płynie koło mnie, tłumem, szumem, szelestem, a ja tam, w tamtym mieście,
W dzień jestem i w nocy jestem. Tam ulicami chodzę, tam przyjaciół pozdrawiam, żywych do piersi tulę, z umarłymi rozmawiam i wiem, że tam pod ziemią te moje przygodne rymy. Mniejsza z tymi lewarte, za 100 lat zobaczymy. Mnie paszport niepotrzebny. Generałowi nie służę. Ja jestem obywatelem w polskiej literaturze. Nieważne jakiej rangi, gildii czy dostojności, tam jest moje starostwo i karta identyczności. Tam jest moja ulica, uliczka moja, zaułek i w księgach hipotecznych. Mój dom, mój kąt, mój przytułek. I stamtąd żadna siła, żaden pomiot bieruci, żaden czart mnie nie wygna, żaden pies nie wyrzuci. I tam ja każdym rymem, nieważne, że częstochowskim, odbieram obywatelstwo fagasom stalinowskim. Każdym wierszem i zwrotką, i żartem, i puentą odbieram obywatelstwo azjatyckim agentom. Piosenką, którą w szpitalu w Edynburgu śpiewają, odbieram obywatelstwo bolszewickim lokajom. Pismakom, Wańkom, Stanikom, Zaprzańcom, Pomagierom, Kurduplom, Pucybutom, Łapolizom, Przeherom. Odbieram obywatelstwo na wieki hańby i sromu. A teraz tylko dożyć i zobaczyć, kto komu. Ten wiersz niech będzie świadkiem. Zobaczymy przy świadku, kto komu obywatelstwo odbierze na ostatku. Poza siebie nie wyjdzie
samo siebie nie przerwie. Pomyśl tylko, jak trudno być poetą i jak niepotrzebnie. Wicher zapuczał, zasmucił, zaszumiał i to wszystko? To wszystko coś z życia zrozumiał? Bo całe życie w całym przebiegu, jak gdybym siedział na jakimś brzegu, w południu złotym, w zmierzchaniu mgławym, nad jakąś rzeką, nad jakimś stawem i patrzał w niebo zmienną pogodę i rzucał drobne kamyki w wodę. Zgaśnie zdmuchnięta świata uroda i już, i właśnie. Niewielka szkoda. Westminster Street,
Tamizy pobrzeże i wszystkie Golden's Greeny, Putney'e i Sweet Cottage'e i West End'y pulsujące gwarliwie i rojnie, oddam ci cały Londyn, którym żyć mi miło, bezpiecznie i dostatnio, dobrze i spokojnie. A ty mnie wróć do Lwowa, zanim mi życie minie. Teraz kartka z tym wierszem przede mną na stole. Jak cyrograf krwią z palca podpiszę, że wolę, ażeby mi we Lwowie źle wśród swoich było, niż by mi było dobrze wśród obcych w Londynie. Takie w mojej modlitwie ułożyłem słowa. By je zrozumieć, trzeba samemu być ze Lwowa. Moja ojczyzna jest bardzo piękna, dumna i młoda. Słońce w niej świeci każdego dnia i wieczna w niej trwa pogoda. Każdej wiosny zielona i każdej zimy biała. Moja ojczyzna jest cała muzyką i śpiewem jest cała. Zaczarowała mnie pierwszy raz kołysanką matczyną. Odtąd została powietrzny czas moją jedną, jedyną. Moją ojczyzną jest polska mowa, słowa wierszem związane. Gdy umrę, wszystko mi jedno gdzie, gdy umrę, w niej pochowają mnie i w niej zostanę. Oh.
ziemi. Pan Leszek Golański, grający na granach Pomarza. Pan Zuzanna Radowicz. Pan Tomasz Biliński. Pan Jan Kasprzyk. Pan Witold Bieliński. Wspaniale akompaniujący nam pan Witold Wołoszyński. Scenariusz i reżyseria Barbara Dobrzyńska. Bardzo serdecznie naszemu dziennikowi, który objął swym patronatem medialnym nasz teatr i dzięki temu mogą Państwo w tej wspaniałej sali, tu też księżom salezjanom bardzo serdecznie dziękujemy za gościnę, spotkać się w naszym teatrze, teatrze Państwa, widowni i nas, którzy mieliśmy honor i zaszczyt przed Państwem prosimy wystąpić. Prosimy, jeżeli tak dziennik.